is seanna me se me taintear ceir scór bliain díos. Mar sin ní don gur ceartú ceadcainte bheith go mo chuir bhí mé dheall ar an tóthaí nó aon rud a thucaí nó nach deocaí. Ní an irid sin chur amach thugam ar fiú bhain ar scríbhneoireachta na Gaeilge leathain na huaire. Agus níor bhhainm toisiirta ag a tabhairt tuairimí faoi ile nó faoi scríbhneoir bith le. Tá scríbhneoireacht fónta siúil, bhilíocht agus a brós, tá chuid mhór scríbhneoireachta siúil, agus a chur a gló. Agus má taíonn díomárm sé nach bhfuilón go fáilig nó nar tháinig chun cinn pobl nó aicme éifeachtach critice. Mar tá go leor stuff a chur a gló agus tasaigh an lá a mé sé a méarla na gcuirfí a gló é. Ligan tú. Is trúil mé sin, mar tugann sé faríar chuirann sé leabhar atá fiúntach agus leabhar nach bhfuil fiúntach ar aon level amháin. Sa dara a thaid, ní dhéantar feicir dom idir dhealú go leor idir cinealacha difriúil le litríochta. Níor cheart go mé nó níor gá go mé gachéon rud a scríbh ar ard level mar a deir siad. Tá féimeanna difriúil leis a litríocht. Tá féimeanna anna dtí tú a éalaíonn andíchal agus a héana bhéim go dóin ar an bheadh daoine a thugann an strósin ar a héin. Tá féim eile anna dtí tú pléisiúr a thuirt do dhaoine de cheanna léigean. Béidir nach bhfuil annach dtí tú an pléisiúr a thugann leor don bhisreacht den dhaoine dtí nuair scríbann tú aber leabhar bleachtareachta dtí tú. Chuann sin támaisteach go pléisiúr agus bíonn daoine fisre a gúnig tá go le Harlú inis mar sin. Tá sí sin go beá ní léon rud na haine sin féim amháin. Faríar nach bhfuil go leor den cineál sin rudán, ná go leor daoine in éireann a bhfuil fonarthú an cineál sin litríochta a léamh dtí tú. Go hiondúil caitheann daoine a go deama léamh béarla dtí tú má tá sé de géirí uairach le go chur thart. Agus tar éis sé taal nuair a chuirtar leabhar a gló céan ar cum céan level a deirtar leis. Ní cheannaid ar fíor bheagán dtí tú. Tá sé seo ceangail dí suas leis an síl bhfuil me John. Cum céan teanga bhfuil tú plé leis. Tá méid na léthirí go le leiad a goteanna, mar dóhar brú na man electrónacha. As fear le daoine go minic is éisteach le leir seachas le léamh. Agus féidir tú rá bhfuil cuma faoi sin ní cuma. Tá an léthireacht difriúil ar fadún éisteacht. Sa méid seo gur féidir leat goil siar ar an litríocht. Dtí tú. Mar sin difriocht idir aber rud uorscéil a léam tú agus scéal a chluiseann tú ar an radio. Tsin sé fríd de cloigeann mas má leat. Agus is gríomh gur féidir a cheanú an litríocht. Feicir dom sa réon agus mar sin de ag leis an text léite a go le bhéim níos persanta agus níos dóine in sa léthir. Ach maidir le cóirle thuirt ní cheann cuma ceach an thugam cóirle na dogam ní ghlachfarí dtí tú. Agus ní ghlacha an tíosóg cóirla cheann daoine. Tás go dé a dúirt an felsa Francach le Rochefoucauld. She is deach chomhairle an. An solas a thugann sean daoine
do fé héin. Is siocr gan a bheith an droch hampla hórd don ísóg. Mar sin de, ní dáil gur cheartm mór an ráfaí cad a léfar nó cad a scrífar. A go bhhain gur bhhailm go dúchach, well gá rud is féidir, go dúchach daoine óga scríbhneoirí óga, go dúchach siad an scríbhneoireachta dá riire. Níl sé forasta ólam, agus tógann sé príonseacht fada, agus tógann sé cleachta fada. A daradal síos, ceart dóibh an Gaeilge ólam. Agus rís teachta rais go dtí maire níor dóidm gur cheart éon oltach a rá, gúil sé ná an Gaeilge scríomh mar a bhfuil leor mhaire léite agus seanléite aige, agus físaí scríbhneoireachta mhas. Ní chun achraigh sé dhéanamh ar mhaire, ach chun teanga Thír Eoghain mar a bhí sé 100 bliain ó shin a bheith stíad a chloigeanna. Tá coppla leor, srá leor nótaí agam sa hallan sin ar a shelf sin. A tá líon lán dabartí as maia. Nó seása mé gríana, nó máirtí nó gáin, nó Phádraig Ó Léire, leganna. Sin an aici bhfuil an Gaeilge le fólam. Agus go dtí go mbíonn sé sin ag daoine. Huaireanta fingin tú, cluiseann tú agus léonn tú Gaeilge atá gan blas agus atá míchrein agus mar bhfuil beidir uanta bhfuil sé mícheart ar fad. Mí bh cainte chuirsaí gramadaí, tá mé caint ar an aspa atá an sa bhrital sin chun intin an duine a léirú go héfachta, go bacht, go suiléir. Sin é mar bhfuil gramadach chu duine well, he's not a writer anyway. Níl sé agatá seo. Níl sé fiú bhaint tá sé. Dingan tú. So sin mar atá a writer anyway.